Uye kujikija ne diyi dia ndeke bidi mua anu muntu udi ne matshi a kumvua. Mu diyisha edi dia Yezu Kristo mudi malu a bungi manene, kadi mundi anu mpatata ne diba mu diyisha dijima ndi mukulakaje ikala ndama mimpe diba edi tshikola isena attention. Bu mudi tuanze diba dimukulakaje tu-malu tusatu. Ka-bualu ka kumpala, mu dilongesha dia Yezu, mu diyisha dia Yezu emu, udi wakula utuma milonda pa dinanga dia muntu ukadi muitabuje Yezu Kristo. Bua ku confirmer ne, muntu eu udi muena Kristo mulelela, Yezu udi wamba ne, anu yeye mubenge tatuende, mubenge mamuende, mubenge bana babu, mubenge balunda bende, mudibenge yeye mene ne bintu biende bionso bidi nabi, ki muntu au mmuena Kristo, muyidi wanyi mulelela. Ki ka kalumbu kamue kadi mu dilongesha dia Yezu. Kuikala ne dinanga. Dipite bintu bionso, dipite bantu bonso badi nabu, kudi udi muitabuje Yezu Kristo wakakufuila pa mutshi mutshiamakane. Bu tshilejilu ku ndeshiku, bivua bikengela tuetu tuleje dinanga dietu menemene bua ku confirmer kudi diulu ne buloba ne, tukadi bitabuje Yezu Kristo. Amen. Amen. Bimanyinu bia dinanga dietu bidi mua kutuisha mitshima ya bonso. Ntu anu mbiamba mbiambulula, mbiamba mbiambulula ne bidi bia bungi, kadi bikese mua kumueneka ku mesu nangananga ku ekeleziya wa Ndeshi. Patuvua ne mukulu Martin Lufu ne mukulu Jean-Pierre Malembe ku Payotte, Tulongolola, tuindilangane ne bakulu netu bua balue, tuye kujidila nzubu wa Nzambi. Tutangile pa diba, tudisangane bakulu basatu. Dibungi kayi dibungi katundi? Ngakuebeja mukulu Jean-Pierre ne, Bua kumbuka muebe kufika apa, kuena mumona bena balume bena ne bena bijama ne bakadi bena mizike mu ijambo ne papa, bitanda bia pa bonso apa mbiuwule tente. Bantu bakadi batete. Kadi tuetu tukadi sincere, tuetu nzubu wa Nzambi kutupu. Mbatshina mashika anyi? Mbatshina munya anyi? Mbatshina mvula? Meme kumuebeja ne mukulu Martin ne, Tshibi etshi mu Katolike, premiere messe utu wa bakaji bakole ne wa balume bakole, kusangana pa tshiatshia ba baba abu, ba mamu abu, ba papa abu bomba bakadi mu misa ya pa tshiatshia. Kadi dietu dietu dituku tubanga kutendelela kundesha too ne patuvua tupesela mu nzubu wa Nzambi. Tshitudi bananga ntshinganyi? Kusukula bilamba bia lumingu mu dinda, kulamba bidi mu dinda, kudia, kulu kuenda muyikila, kuelangana miyuki, kuanji kuenza banga malu dituku dia lumingu. Yezu webe au muteke kunyima. Itabayi amen. Yezu udi wamba ne, Muntu abele ukadi muyidi wanyi, ukadi muena Kristo, ukadi muitabuje, abele bintu bikuabu bionso, adibenge too ne yeye muine, abele too ne mfranga ya mu tshilumbu tshiende, anteke meme mu dinanga dia kumpala too ne munda mua nzubu wa Nzambi. Ndi nya mpatata nenu, Nzambi mua kungenzela luse ku mesu kuaka. Badi ba ne bikale basomba kabayi bamona muntu ufika kudi. Bualu nudi nubapumbishibua kutendelela mu biamu. Bualu bintu bia raporo ya bansonga, ya balayike, ya bamamu bidi bifidibua ku mutu kua ka minite 30 anyi 40 kumpala kua kutendelela, bikadi bifunda bilongolola bimpe. Basonga biabu batendelele bakadi ne raporo yonso benda bayilongolola, kadi biena bidi too ne munkatshi mua kutendelela amu mu nshikidilu wa Nzambi udi ya mibi nubanda nupueka. Yezu tshinanga tshia muntu yonso dibenge bionso ditabalela mene kabualu kibidi Yezu udi wakula bua bulongolodi. Tuetu babale verse ya dinanga adi mu verse wa 25 babanga nende too ne kudi 28, 30 too ne 35, udi wakula nanku wamba ne, Ubenge tatuebe, mamuebe, bintu biebe, ubenge bana bebe, undamate meme, nanku wikale muena Kristo, muyidi wanyi. Ndi nubela bana banyi muine mene, tuanjayi kunenga bintu bionso dituku dia kutendelela, tupeke Nzambi bu priorite. Itabayi amen. Tuanjayi kubenga malu makuabu a mu dinda dia Dia lumingu. Tubuteke bua Nzambi kumpala. Tuetu babuteke kumpala, matanda onso a kunyima kua kakena ikala matuku to. Lelu kuoku kua kabutu, batu basokoma kuinshi kua batu ne wabu ekeleziya, batu bayishangana abu malu kunyima kuaka mutupu too ne dituku dia lumingu. Nzambi utulama matuku muanda mutekete, tufike dituku dia lumingu uye mu malu makuabu. Nzambi udi ne invitation eh mwanetu tufikishe eh mwana mwana tumutamba bua kuya anu kutufikisha to witabayi amen eh? Nzambi kumutuma ne nuambile bena ne teka Yezu wetu kumpala malu makuabu enzeshile nyama Mu diyisha diende amu, udi wakula bualu bua bulongolodi, ufila bilejilu bibidi. Tshilejilu tshia kumpala, udi wamba ne, Nnganyi wa munkatshi muenu biafika kuibaka nzubu, kena wanji kusomba, ubikila bibaki ba mason ne ba-enjenyere ne bonso ba-arkitekte, wamba ne, Ngenzelayi ebi? Bamuambila ne, Nzubu udi ulomba eu udi ulomba tushola binunu bisatu. Nzubu eu udi ulomba bibombi bia sima 30. Nzubu udi ulomba malata 50. Nzubu udi ulomba misonso, udi ulomba mabayi, main d'oeuvre, mayi, senga, soka. Muntu udi musue kuibaka nzubu bimpe, muntu wa meji, wa lungenyi, udi usomba kumpala wenza kalikila. Amen. Wenza kalikila. Ki ushisha kubanga mudimu. Tshiana muntu mupote yeye kayi muenze nanku, nditume nandi ndi ngibaka nzubu wa bashilo wa misongo misongo. Uditantamune ku ngazi utshisumbu tushola nkama itanu. Weleshe mu kashinyi kayi nansha umuisha kudi kalu to, upete makanda ne mashinda adi ambula tushola tuanyi. Lumingu lumingu utuadije kuteka fondation. Makelela, dolare tshintu ayi ne mishinga nyapa idiku. Bulongolodi bua tshitembu bua mishinga nyapa idiku. Yezu udi wamba ne, muntu yonso wapita muaba au neatuadije kuseka, wamba ne, Adi ke mulume ane mupote wa kubanga tshibumba, kena mumanye mua kuela mishinga nyapa. Bualu kavua muntu wa bulongolodi to. Kavua muntu wa budimu wa bulongolodi to. Kavua muntu wa bulongolodi to. Pesha mukulu tresor kubanga page dimanche 13 juillet kuinshi aku mabija abidi a kuinshi ndiye uye anu dia kuinshi kuinshi dia kuinshi bana akulu kanuena ubala mudiye mudiye bualu bule bule sana mukulu wa ekeleziya bantu baseke bamba ne muntu wakubamba tshibumba kayi mumanye mua kuenza tshinganyi apa yezu udi tshilejilu tshibidi wamba ne nansha bamfumu ba misoko mutudi ne tuashi udi mvita mimune kuese mfumu wa mudimu udi usomba Utangila basalayi bende bonso, wamba ne, Ndi ne basalayi tshiyi mukongo wanyi, ndi ne basalayi ba mvita ne bingoma ne bionso tshiyi, ndi ne majaji bungi munyi? Tonton tuambanga munyi munyi bua musalayi ne mutapike bamona mashinyi aya kesha biakudia bungi munyi franga ya kumotive nayi basalayi ba bungi munyi Ulualua Kagame, ulualua yeye udi ne basalayi 50,000 neimuluishe munyi? Bualu bende mbapite bantu ku bungi. Muntu wa mudimu, mfumu wa mudimu udi wamba ne, Too, wa udi ne 50 meme ndi ne tshikumi tshimue, tumia kudia tukese, manga makese, mfranga mikese. Too, ndi ntalala, ntume milombu yanyi iye kulomba ne tunegosie, tumvuangane, bualu ebu bujike mu ditalala. Amen. Ki mua kutubanga mu dileson dietu dia lelu dijamba ne o o wakubanga tshibumba kayi mumanye mua kuetshinga nyama wakubanga tshibumba kayi mumanye mua kutshijikija ngani awu neji mudinemu mvua muakule ne mufundi wa Sinode mu West Kasai Muela nshinga, tuma diende dikuatshisha. Badi bamba ne, Mukulu Zashe wa mu Ekimenike udi ufila kutshiza muntu wa ku bantu, kadi bakulu ba bujitu ba mishonyi, bantu bonso badi batuma contribution. Mutumana udi mutumana mikese, weba busu udi mubunde mu tshilumbu. Tulwalwa mushibile. Meme kakupa meme wa shibile ngai. To bualu buebe bukavua bumanyike, wewe muebe, bantu bonso badi balonga tshibilu tshia matuku asatu anayi, wewe udi mukutule tshilumbu tshia bidimu makumi bungi munyama muanda-mutekete. Tshilumbu tshia bidimu binunu makumi muanda-mutekete. Bakulu bonso bakadifundisha batu babunda awu malu anyi bule utu udi mumanye muntu wewe. Amen. Eh? Amen. Wakubanga bualu bunene nunku kuyi mumanye mua kuenza tshinga nyama. Paukadi mubanga projet, paukadi mubanga bualu usuike mukana. Wanji kuditangila matuku onso anayi, wikale muntu wa bulongolodi, wa budimu, wa ntema ya ne, bantu bobu badi kukuseka bambi ne, Kubangila to. Wa kubanga, wewe muna muntu wa kuloka bia kumfua to. Wikale bulongolodi. Meme kungela meji a kuambila bena ndeshi mu dinda mu meyi makese ne, tshitudi batanga nende tshilumbu tshinene. Tshinyungishe diulu, tshinyungishe buloba. Bana ba ndeshi, muoyo wenu au. Tshinyungishe diulu, tshinyungishe buloba. Tshidi tshitulomba tuetu lelu tuikale mu lungenyi lua bulongolodi. Lungenyi lua bulongolodi mu bitupa bionso. Ndi mbanga kule ne mukulu Tresor akumesha mabeji abu. Bakabakumesha mukulu. Tangu dibeji dia ndekelu dia juillet, le 13 juillet, mabeji a le 6 Le 6 le 13. Tangi sol sol biso. Anu badi bionso tukala sol. Ah, kwenye kwa je, kwa kwa Ah. Nashi musombe tubala bito yamba malo. Tubala mukasolo. Solde dit 0. Kudate kai. Le 6 juillet. Le 6 juillet. Wandu omwana mutekete. Ikali mama tangu rapport. Tekete tutebelele luto bashintu basokubiro kwaka muri musu tokotza muchi muchi cha mission chanesha. Solde chinga yapa 0. Kajile 13. Ali muchi mission mujale 13 mujima mujia 13. Le 13 juillet. Solde dit 150 francs. 150. 50 francs. Entre biungo. Kalongo kisha nukushikanya. Le 20 juillet. Mwana mwana ya ya le 20 solde muchi 0. 0. Pesho. Pesho no kanti. Pinye wa ya. Le 27 juillet. Le 27 juillet, mufunde kuisha de marquer to pakutwa. Kuisha marquer. Bafunde koral ka. Chorale 14 6. Wa bon berger. Bon berger, ya bon berger pour solde muchi. Bafunde kuisha. 20 solde dit 0. 0 0 0 0 muti basombemu munakunamene uyima kabawo muntu wandesho paseri wandesho tuka panshi ulinukengishe kuti baseri lufwewu yakunshila utoba chili mushete dibanza kupanga kwa kulongolola kutoeleshile chituku chikwabo bwandu kutukwate bantu batusaka bamunengekelesha munene musomba nashi mufamiye ikesi wewe tatu wazo mama wazo bakufuta uduba tututu tena mna mataki 287 euros wito mama kasanga kitu butu mwana musa butu munga chiku papashi kele muntu wa bulongoloji ukosaka mwa ushakila nyama kakwa amen eh? Bali mana ba ko wale yo wale ba ko baka chiba bikundi bali ba ya muti bo bobe chipa bobe afaye kimani afaye ya kimani bakuri beshera ko kama vile beshera ko baye batende batubishina bezi byose bijumuishi babishikire bishi mesha ni bishi bije ni meshi Besha ni cha kabasa aba beshi ko bya sitani ya transport. Kadi penu apa, kakuena mikro to. Penu apa, bombe ji wakuyi ne makuta bungi munyi? Bombe ji chorale tumbaki bidi bia bikisha wakuya ne makuta munyi? 122. 120 500. Ekelezia amen. Eh? Bintu 120 bia. Bulongolodi tshintu nuambila tshiande bulongolodi kudini kukabi butumbi bua ne bamue bangamba kadi butumbisha ubanga tshimuna bua kutshishisha nakeleje wandeshe ya uniforme ya kushika tudi uniforme mwandishibwe kudi 31 CPC mwasi mukilisi madilu matukwata disanga dikukwata mwana wa mishoni kikali kisango cha mishoni otowe welele welele meme nimshakile munene bilamba byetu bivule bikale bilamba bya Mungu utukusukilani kati ibulu mutachimwele bokundilekela mbiyanu chiyayana to ndimwambele chene muchimwele mutaka to bikale bini badishibile chitukwana nichadike nichadisa wewe ni bantu bapambenu balipatiku shoni twetuwataika na semaine passée le mufwe lwataji Kristo nakutikishani namile batatu abani général fana tuka tuka fanya tuka tuka ndekele kama kama ni kwa shwande shomu tuka tuka wachi walu tuzitoeza manka agaliye kujime bayi babiki ku général ku kusibula dinye bonso to kubai ne mwe bishibala mini kabongo kabene dinye shala kapele makutani to bashi mutu bwa mutu baye kwa mu banyisha misango bena makuta mwawa kwa bilo bisha lisenda meme ni passer il faut qu'on kulemesha kwe kule kuba wanshikulemesha kule kulemesha kwa kati mwisha kwe kuli mutu bye bilo bisenda bana kumaka sito koto mshikwe ukashika kutu kabula mume kaiyende kanso kula banu kwe uye kwesha kwa sana to nibakane wakulemesha kwa chanana kayuma ni mumulisha kwetu oh wakubaba chibumba kayuma ni mukwenda shimanya hapa sasa mungu amale chimwe chichi chani no bina bantu kwa kutokuja mungu saka kule tujibele bibwe kumashina basalai washinde wabidi mungu munyava makumwanda kutaka chiti chikele keleje wa mulongoloji ekeleje uti mulongoloji mwi mukusila kwetu mukutendeleza kwetu pasteur mutendelele bya bishala njuwambane neme ni mwana wa mukelekele kelekele mulele kujindesha ndesha kiye kelesha kuti bantu banyema bali kuiba malu bayinawo kwisoko meme ndi pasteur wa kusoko ngumwabewo tupatukanende nankulu abale transport bana bani ba upeshe témoignage wambane ndesha ibiro kuba kuiba malu kuyenawo kwisoko nkunde shiki mwabo wa kulu mutulwemo yima naye kulu mutulwe mata muso to basangane bakulu bandesha pasa wandesha bamamu bandesha basoka bandesha badi batendelela nzambi bakakibene kristo amen. Shanana bantu beni bo bali bamne o bakubunde chilungu kabila mani bokwene shinganya nekuikale tuseke nekuikale tuseke nekuikale bundu bundu munkwata mwambe mwemejani basi wakujini mweni chikuta mushaka mudame chikwako wima kama kumukale bemablo mufika mukapanda lechi mbu muntu mukubena ni yayi kufuti transfer wa chito nakumufutira musuku yakukasi nakumutshindi to tusoma tusikitele to mbangi ngine mwana mwaji pasa basi kusoma kapinde mpinde me musoma tupatika kutendela mufilise kilomba zangu angata kamitanga futa tukasije mukafana buji mungu pite shinganya hapa tuchikileshi wa bantu bakona shene kuti tukwaji lukusekibwa batole chitingo bakubanga jibile amen. Shene kuti tukwaji bengibela kwasa basombesha Ndesha apa. Batangile bakulu ba ndeshi bena tshintu basua kubela mishiku mu diulu. Kumanya badi babitulu kabena babituto. Tuayi bamamu ba ndeshi balukupatuka wakapatuka ba mutu akayi muamua dinanga dia mutu akayi amu muamua bamanyi wa mutu akayi ne muamua bakapatuka kubikishi tubaba to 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 shana watukumbelelemu. Bakubanga tshibumba kabena bamanye bua kuenza tshinga nyaka kupanga bua kulongolola ditolo ebi imana kakulu mu ditanu wewe udi directeur wa education uvua mukumona wewe musombana misangu balayi bakuasosye bulongolodi bua kadi bulongolodi bua mishonyi ini bamanya bana ba Chibidi kwenu kuchibalayi laike mwana wa directeur wa education keni mukwenza bwalu tatu wenu kali mumone Yesu wikwambile papa ako tatu wenu yiyo engana kumene isimo lwezilolito lwezi babwa kuyisha kumuli mwana kwa kuyisha lwezi babijamwa kuchita lwezi babijamwa directeur wa education kali kwa kuyisha Tone kwa Quand il va aller chez la pauvre nous donner le dimanche soir ensemble. Tout le monde est pour abantu badi batende bameme statistique bu omone wa sinod ngi statistique wa bantu ne byuma katonka no bakanyinja kabayiba ngolo batendele batendele shimuni nikubunyi wa byuma bako bako memba igreja wande kabayiba kitu wa kusanja balanda kupanga kwa ni batusekela oh bakubanga chibilu bamene ngomba chikanyaka kwani basiyeye muntu yonse umumanyi muntu yonse umumanyi muntu yonse umumanyi Yesu tubenga ndongene muntu wakuti asombe ikale kulongoloji waditu wali bantu kabamusekito kabamiro okubanga chibumba kayumani mokweza chikanyapa kunayi bantu bene sanja bati bali babanji nunkumva ya sanja nunkumva me bati bali babanji bati bali babanji et c'est ça njekelezi bitunga ebi bantu babona kusuka kubamuka sino kubamuka bantu babwera nijo bantu yendabanyando abya bisho kwa kwaka bakupishe bwakatwe nakwambele bene bana babo batoto basombele ba bikabe bashije lunge kwa wali wa mukatu ale wali zanto ya kutendelela mayele abulongoloji bwakulenga nzambi kumoli amen. Papa Clément qui nous le ngwa mumeleka kulu akuli bitunga bi Clément wakuli témoignage ka o ntumuni bitunga bi mwalusango Maurice mu Jésus le bien ibani wa pasteur Maurice sa pa Clément wangi témoignage ntumuni bitunga bya nku mwalusanga Maurice mwe mwalusanga Maurice mu Jésus bantu bakati basukula ba bwakulenga nzambi kumoli kulenga nzambi kumoli kutendelele chingwani kwa tuleto chanana kutendelele toti twanono kutendelele chanana okubanga chibumba kayimani mokweze chinga nyama wali kutendelela moshe wali kifiki toli kumoyo wa wachene kufiki kumoyo wachene bitulomane ni kuchimu bitulomane ni kulomoloji bitulomba kuchisika bitulomba kuikala kuchishimwe watufikile ku objectif objectif moyo wachene chana twetu benyi batwene mshingo oh jesho wakubanga chikumba katimani mokweze chinga nyama jesho wakubanga chikumba nashika niba pamwe tubitunge kila babina matu babina matu basanta nasema muntu mwe baitwa babina matu mujindeni ngondo mwana mtu wa kutwalisha kwa kutwalisha ni ngondo Kanuyi kuela meji ne matuku adi a bungi to, bana ba meji. Kanuedi meji ne ngondo idi ya bungi to. Netupapuke tukadi mu ngondo wa dikumi ne muibidi. Netupapuke tukadi mu ngondo wa kumpala. Netupapuke tuka mu ngondo muitanu. Pikalaye ekeleziya wa bulongolodi, ekeleziya wa kantu mu tshianza, filayi filayi tulu kutonda. Sote zero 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 zero, filayi filayi tulu kutonda. Ikale ekeleziya wa bulongolodi, ekeleziya wa mulambu, ekeleziya wa luja katshi lushaka, tapa katshi lushaka katshi, bualu tudi babunde bualu bunene, tshibilu tshia bidimu makumi muanda mutekete. Kudi komisiyo idi inupesha muntu mukuabu kungambila ne, Leja kena ne bidimu makumi mutekete to. Leja mukole be, ekeleziya wa kale be. Muntu mulelela ungambila tuetu tutendelela mu ndeshe eu, akadi kutufikisha ekeleziya kudi ndeshe eu mu katokashi. Tudi babangane ne bualu bena bana bandesha, batatu bandesha, bamamu bandesha, bakulu bandesha, tuikalayi ne bulongolodi. Tshianana, oh, bakubanga tshibumba kabayi bamanye mua kuenza tshintu. Katufiki ku bundu, ku bundu abu to. Mubelu kudi Nzambi muntuma nawu mu diyi dia Mukelenge Yesu, bualu Yesu Kilisto ki wakabanga tshifuka ku tshishikise. Nuenu babale mu mu Yone chapitre 17 udi utua binu panshi, bapostolo dikumi ne umue wamba ne, Tatu, nakujikija mudimu uuvua muntume, pa kumusha muntu umue wanyi utuka Yudasa, bonso bawakumpesha mbobu aba. Yeye mulume wa mutshi mutshiamakane meyi muanda mutekete udi wamba ne, Tatu, malu onso akuenza tshinga yapa ki umue udi ubanga tshibumba too tshishisha udi mushipe bilonda dikasa dianyi. Hatuabanga projet nansha ya mu nzubu yetu, nansha mu midimu yetu, nansha mu mbanza yetu, tuye batangile kumpala ne bulongolodi ne budimu bua bena lukuna kabalu kutuseka, kabalu kutuamba ne, Bakubanga kabena bamanye mua kuenza tshinga nyapa mua kushikija. Mudi Yezu muamba mundi ngamba ne, anu udi ne matshi ende tshinga nyapa.